ជាសមណៈនិស្សិតដែលរៀននៅពុទ្ធិកវិទ្យាល័យសម្តេចជាស៊ីមដែលមានសេចក្តីថាខ្ញុំប្រកាសរណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំលោកម្ចាស់គ្រូដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាខ្ញុំប្រកាសរណាឈ្មោះងុញបញ្ញាជាសមណៈសិស្សពុទ្ធិកវិទ្យាល័យសម្តេចជាស៊ីមដោយមានគុណវិបត្តិញោមស្រីឈឺចំណែកញោមប្រុសផឹកស្រាជារៀងរាល់ថ្ងៃ ហើយខ្ញុំក៏ណាចង់សឹកដើម្បីជួយញោមស្រីតើខ្ញុំក៏ណាគួរសឹកឬអត់ចម្លើយឆ្លើយមិនតាន់បានទេទេថាគួរសឹកឬអត់នោះពីព្រោះខ្ញុំប្រកាសណាមិនតាន់ដឹងស្ថានភាពគ្រួសាររបស់លោកប្អូនហ្នឹងច្បាស់លាស់មិនដឹងថានៅក្នុងក្រុមគ្រួសារក្រៅពីលោកប្អូនផ្ទាល់ហ្នឹងមានបងប្អូន ដែលជាពោះមួយហ្នឹងប្រមាណអ្នកហើយកម្រិតជីវភាពគ្រួសារហ្នឹងយ៉ាងណាមិនតាន់ដឹងណាដូច្នេះសំណួរដែលសួរថាគួរសឹកឬអត់នោះវាទាល់តែដឹងពីករណីហ្នឹងសិនអាហ្នឹងទើបគួរឆ្លើយតើគួរសឹកឬអត់ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំប្រកាសណាសូមឆ្លើយជាទូទៅថាបើសួរថាតើបព្វជិតយើងនេះអ្នកបួសយើងហ្នឹងអាច បំរើទំនុកបំរុងមេត្តាបិតាបានឬអត់អានឹងចម្លើយមានចម្លើយនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ព្រះអង្គបានដោះស្រាយវិបត្តិរបស់កូនសិទ្ធិមនៈដែលបានចេញទៅបួសសិទ្ធិនឹងមានកូនប្រុសទូលតែមួយនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារដែរសម្ដាយចេញទៅបួសដោយសារជ្រះថ្លានឹងធម៌វិន័យរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ មេត្តាបិតានឹងចេះតែអង្វរថាកុំឲ្យកូនបួសអីកូនមានតែមួយប៉ុន្តែនៅទាំងអង្វរមេត្តាបិតារហូតដល់គាត់ព្រមឲ្យទៅបួសទៅនៅពេលដែលទៅបួសនឹងគាត់កាន់តែចាស់ទៅហើយលោកមិនមែនបួសនៅស្រុកអីលោកទៅព្រៃលោកទៅសិក្សាប្រកបឋានបដិបត្តិសមថវិបស្សនាអញ្ចឹងរីឯញោមរបស់លោកចេះតែចាស់ទៅចាស់ទៅអត់មានអ្នកជំហរនៅក្នុងផ្ទះនឹងអ្នកបម្រើកូនឈ្នួលអីនឹងក៏ចេះតែបន្លំ យកទ្រព្យសម្បត្តិអស់រហូតទៅធ្លាក់ខ្លួនក្រណឹងអស់ទាំងផ្ទះអស់ទាំងអីពួកលោកទៅជាងដប់ឆ្នាំអត់ដែលមកខ្លាចជាអ្នកសុំទានគេក្រោយមកបានតំដឹងពីគ្រួសារនឹងថាធ្លាក់ខ្លួនដល់ដាបដល់ម្លោះលោកក៏សម្រក់ទឹកភ្នែកថាអស់អាត្មាអញមកបួសចោលគាត់គាត់ហាមដែរតែមិនស្ដាប់ចឹងទៅក៏សំណោះសំណោកមេត្តាបិតារបស់លោកនឹងលោកនិមន្តមកបំណងថានឹងសឹក นี่คือជារឿងដែរមិនមែនសម្រាប់តែព្រះអង្គទេគឺថាមនុស្សយើងអ្នកបួសក៏ដោយអ្នកមិនបួសក៏ដោយគឺតែងតែមានក្រុមគ្រួសារដែលត្រូវគិតគូរជាពិសេសមេត្តាបិតានឹងនៅពេលដែលមកជិតក្រុងសាវត្ថីនឹងមានផ្លូវបែកជា 2 ផ្លូវមួយទៅវត្តជេតពនផ្លូវមួយទៀតទៅផ្ទះញោមប្រុសស្រីរបស់លោកលោកគិតថាគួរទៅរញោមមុនដើម្បីសឹកចិញ្ចឹមគាត់តែម្ដង ឬក៏ទៅថ្វាយបង្គំលាព្រះអង្គសិននឹកញោមនោះនឹកក្រៃលែងអានឹកមធ្យមទេធម្មនិតមិនគួរណាគាត់ធ្លាក់ខ្លួនដល់ថ្នាក់ដល់សុំទានគេអញ្ចឹងសេដ្ឋីមួយទាំងមូលមានទ្រព្យ40កោតអញ្ចឹងទៅក៏បានទៅលាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទៅនឹងគិតថាទៅលាទេប៉ុន្តែទៅដល់ថ្ងៃរសៀលជាទម្លាប់ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងពធទេសនាប្រោះពុទ្ធបរិស័ទ តាមធម្មតាព្រះអង្គសម្ដែងធัวផ្សេងទេប៉ុន្តែដល់ឃើញភិក្ខុនឹងនិមន្តមកដោយទឹកមុខសងូតសងាត់ហើយក៏គង់ស្ដាប់សិននៅខាងក្រោយគេអញ្ចឹងទៅព្រះអង្គពិចារណាមើលតើភិក្ខុនឹងមានរឿងអីពិចារណាដោយប្រតិយដល់បរិសុទ្ធរបស់ព្រះអង្គទៅព្រះអង្គទ្រង់ជ្រាបដល់ចិត្តភិក្ខុនឹងព្រះអង្គពង្វែកប្រធានបទសម្ដែងធัวពីទេសនាធម្មតាមកនិយាយពីរឿងគុណវិញពីរឿងមេត្តាបិតា ព្រះអង្គលើកឡើងថាការដឹងគុណនេះគឺជាគុណលួងរបស់សប្បុរសមនាភិក្ខុទាំងឡាយសូម្បីតែអ្នកបួសជាភិក្ខុជាសាមណេរនឹងក៏អាចទំនុកបំរុងមេត្តាបិតាដោយបច្ច័យ4បានដែរលោកលឺប៉ុណ្ណឹងមកសប្បាយចិត្តអូអញមិនចាំបាច់សឹកឯណានៅជាបព្វជិតនឹងក៏អាចដើម្បីទំនុកបំរុងមេត្តាបិតាបាន ថ្វាយបង្គំលាព្រះអង្គទៅដោយទឹកមុខញញឹមថាមិនចាំបាច់បោះបង់មួយធ្វើមួយទៀតនោះទេ
có từ tôi đo chô nó khẳng mục nó khơi nhôm sqa lúc này lúc lưu này nhôm lúc ngờ ngực tôi chô bị mục nó nhôm lúc này dây tha lúc mà chả hơi nhôm cả nè có chuyện nè xong kê đá xong lúc mà chả nên môn tôi bảo sạch khẳng mục tiết cho nhôm cả nè ở miền đầy đá tê lúc rô hào nhôm có hào mà chánh vì u nền khả nồng chật nâng mỏ chô dù dù mình tới có bị nạp đây bảo bốn là tê bốc vi tích côn dương tử có từ chết tới tiệm mục tiệm mò tới có đăng thạc cồn dung từng ở khnề năng thở lô có san để giá chỉ mùi năng nhiều ông thà bị thay năng tư nhiều mình chạm bạch đa sông kê tiệt tê nơi ở thì sọc cho rương sầm lì bẩm bẹ rương mà hô bà hà tục ở nhà tham à lô tục bận bạt từ tăng vị bực tới cơ ban là mồm nó có vô một chun nhiều ông bị xả rồi tục ban lô tục bận tiết mà đập chan khôn ai chun cơ ban chun cơ ọt chúng tôi scom mình chỉ miền sạch miền xiêm ấy chăn mình cướp cướp rồi bằng chỉ vô nè đại lâu thay nâng lục ru để chỉ sầm liệp ẩm bẹ ao nhôm pro nhôm sợi nâng hay sầm liệp ẩm bẹ cha cha sơn sai đặt đọp cha cha rồi bỏ nhôm nâng có lục vô một để chỉ vô chỉ lụa pra đời phơ tình chẳng nhôm nâng có ban ru nâu đòi sọc sùi đầm năng nâng cửa lưu đo bị khổ tầng lại. Bị khổ tầng lại có tệ điên thà bị khổ ní chọp chùm bẹ chùm pin dì mùi nâng cửa hò. Mình cua nà tư bùm ra cửa hò hành chẳng giọt. Có nửa dây mình sọc mình sọp ấy tế có nôm rương nâng tù bà sà mà sàm bút. Chẳng bà ông có ai kê hào bị khổ nẹ chân châm miệng đà bị đà nâng màu. Mở đo xua thà mà nêu bị khổ lưu thần nẹ chân châm cửa hò mên rứ. Vì khẩu nâng chlai tham trọng thang bà bật bà ông đã chấm ra ấn nhưng bà ông bàn chinh châm cổ hò mên. Bà ông xu to từ tiết thả mà nil bì khẩu ta cổ hò nu trâu chi ở vây nâng nẹ. Bà bật bà ông đã chấm ra ấn nẹ từng bì nu cư chi mẹ đà bệ đà bóng cao trọ bò nhưng bà ông bàn bà ông ai sọp xa từ ca tha xa thụ xa thụ xa thụ mà nil bì khẩu nẹ bàn thơ tam quần luồng này sạp bỏ rõ hơi. Mà nếu bị khổ xông bay mò hà bỏ rõ cao bị ảnh đực tạ cao có phát đám sang ba rầm mấy đôi ca đăng quân lị đà. Rút bàn bỏ ông xâm đáy rương sổ văn là xám chính châm biệt đà bị đá nộp bên đăng ạ. Và rộp bởi rương bị khổ nâng xâm văn là xám khó chuyện nẹ bù hồ đây bù chia tập bỏ chính châm biệt đà bị đà chọp rương ca ná. Và ông bởi chung kia thá hơi xâm đáy và ca sẽ chạy thua tới bị khổ nâng ban xâm ra chi sao ta ban là bộc cồn rồi bọn ông bình nhất sức hạ bọt mũi đói phliêm phliêm thả phì khổ ná tệ điên châm buộc phì khổ nẹ chinh châm miệng đá bầy đá phì khổ nô trời áp bạc tục quạt chẳng ná miên phì khổ nẹ chinh châm miệng đá bầy đá đòi phải chạy buôn đưa tùm nô cùng rong đòi vầy cả đói ôi ta chưa rộng bọc to luôn rồi bỏ lốt hơi miên phì khổ ná từ tệ điên phì khổ nâng vì khẩu nẹ tệ điều nút trời áp bát tục quạt chẳng ban chỉ rương ca đăng quân nâng sầm khăn à hay có xung phạm nhờ nhiệt nhôm bột bò đi sạt phong dương công khơi ca tùm đúc bùm rong rộp bò bạp bởi chết nâng tư chết tổ tù bình nô vô khăn nông sừng cung nâng chết tệ tơ chết tệ tò chuyên ca mò bì mẩn vô lập phong chuyên ca mò bì ca chỗ này nụ phong ai đặc trưng gần đây chắp ở rom vô bà nhà hàng nâng vô màu nề giấy tam bít vì miền phêp lủng bạ dạng ná trưng gần đây có thọc đằng bên tai bởi kết bị sạt than là phêp nhưng gần đây phải hai chim mình lủng bạ đòi bỏ ông thì nhưng gần đây thọc nhôm chư chẳng đấy hơi lủng bạ dạ dập nô pe nô có mình đằng thà trưng nề giấy bắp nền nà căn tới lủng bạ căn tới chân nề giấy miền tây dương khôn anh thấy để đăng thay dương lụm bạc dạng nà về để bỏ ông lược rương đăng máu trong bữa nay có yul ông pi tục lụm bạc để thọc chlong cắt máu vấn đề ở đây để trong bữa nay mình lụm bạc đòi bỏ ông cứ ôp bục phật sanh rồi thay ngày nô nhôm pro rồi bóc trong bữa nay pi muốn có cọt pi sa sanh đấy tăng pi cọt nử mây là muốn để trong bữa nay nử mây đấy nô vấn đề cọt mình bàn pi sa rồi thay ngày thế hơi tùy bẩm phật tử có đời xa trong cận nhà bùa bàn trên phơi kêu bằng riêng bật lấy ấy chẳng tốt cật chạy cật để dây chỉ mũi quạt tam bứt đâm bay để dây quạt bàn đền cứ tôi tại phơi khuôn chỉ ti sờ lạnh đập bỏ quạt hơi
bà càng nay dương mình toàn bàn thôi khuôn chỉ tì sờ lạnh bỏ cọt thế bứt chia lủng bạ này vậy hay mà giang tiết thôi khuôn dương ao kê tụt tu sọt tha chỉ mình nô còn ba mình nè đào pe đầm bốn xem cái này để dây chả nè chỉ mùi nhôm pro cọt nay nón xem cái này tăng bị khmê là hốt tay cọt mình đã đau hộp ra rồi thay là hốt đau một chế bị chảy thế cọt sờ bay mà đau mà cào đi mình chỉ từ ở bà xài nội thì chọn ở cọt cancel còn để dây ngắt ngắt chỉ mùi xem cái này thoải cả nó bài chỉ tung cho nam cao pram cao bụng mũi cao pram ấy cả năng xem cái này đâu xa mình để cọt để dây thay mình bền nhiều mình chọn cành này bên tay lục côn mở côn sẽ để nơi tôi sẽ để sấy sấy bữa sầm rạp nhôm mình ấy đấy họ học bài lấy các bạn ấy trước ôn sơ sấy sấy bởi nhiều mình từ rồ mình từ để sạt mình từ ấy năng ta bàn ở vậy tầm bầy trên trăm bồn bồn chương bác xem cận atma thôi một kịch kịch thai dương bằng không mà nuôi mà nè ao đã xa sờ tại bởi dương mình vô lý sát thai là phiền bỏ cọt cho bà cứ mình bà nè tăng vì nó có không sắc xa riêng sô thua vây mà dàng đầm bầy ở chìa ti pân là bỏ cọt đầm bầy ở cọt tu sqa thà à vây để dương thua nâng bật chìa là o hơi dương ai thua với mũi để thua ấy quật tụt xuống làm gì mình tên tự đôi chân năm tung chân năm cao vùng bầy chết cao vùng bốn nước trong cận a từ bằng riêng phía xa bật lấy nơi vọt chết nâng nơi bên nó quật mình toàn cancel đang sông này xa có quật chạp đàm thoi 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 đôi quật khám hạ yên bật đồng bình tĩnh quật cát hệ rệ nó có nông chân quật kết thả côn đồ bỏ anh chị nè bùa mà giang tiết chỉ nè bằng riêng chỉ kêu bằng riêng phong hay bờ phục thơ mình xóm vì ai mặc vào đó kết tự dụng vẫn còn đâu mà đo mà cà ở rừng này xa đấy nâng cót chấp đam cắt bằng thói cót mình hiền từ bề thay cót lộp từ bề dục khám hạ kê cót kích cót thức luôn cót thả xóm tại chìm rìa ôi về sật lạ tự vọt tự va chẳng đã nâng hời đơn chân thma khơi thà xem cái này có khơi thà cọt mình men mình chọn lẹ men vận tải cả ta chi bộ phim những trăm bách từ đơn chân không đi ra bằng bảy khuôn anh vẫn nằm bên tự đa bộ mô lấy bên này thì cứ thà thôi rằng ná đầm bay bàn úp vào thòm cọt khla đòi xả mà chỉ vẽ thế nằm bên đa bộ mô bên đa tự sông kê bên ấy thì cứ thà thôi rằng ná chỉ tí chỉ đẹp là tới có cực không chật thà mình đang tha sạm bỏ rõ nà ai miền sự thiê chứ đẹp là ai bình thu bình thoi nơi tục lũng bạ rồi bỏ thamà anh ban rửa ớt nó xong bây xong cả nà thamà ban bằng riêng lũng bông nâng hãy cứ nơi tay lũng bạ để cóp tục nó không chết nâng của bạn vậy chứ bằng xong cả nà tiên vô xong nua bỏ bỏ ông màu để vậy nâng cứ thlọc luôn ai bỏ bạ chẳng nhôm của chư ôn của chư dịp bẹ lôi kê tích tuôn đăng thả ban lôi bì nà xong của bạn nè mình thọc cỏ mình vô đấy nè thọc cỏ hay toal đấy nè toal thì nó cứ bỏ bạ miền tiền chẳng bên trong cái này vô thả vợ ông bớt chìm miền phìp lủng bạ nè đây mình chưa bớt đẹp bẹp nó cứ mình vô thả ca lủng bạ nó chẳng mày tê vấn đề gì đấy suy diêm đền thưa gì đấy là o sắc xa điên sâu thưa mấy cẩm ao miền cẩm hò hơi năng suy diêm tăng chật một mòm thả dương trời tài prai bị phục lộc nè cứ bị phục cứu xa rồi bỏ dân nâng phong nâng ai cài bài chỉ vượt dân đòi ca khách không bằng bài mình thuê bài hạ bê về lìa rừng này được xem gần anh dễ chênh mò ní đối xa xem gần anh chá lòng phốt bị bánh hà nâng hay bàn dễ tay bà cùng bông tệ miền bánh hà nốt xem gần anh ọt như vậy thì tại mình chỉ ca bằng tốt bỏ ông thế bỏ ông xú bị bánh hà cua sắc rử ọt mình thả ở chùi ở ấy nữa thì chẳng cả na ai snap rương được xem cả na bàn đi vào đọc màu nắng sắc rương mình sắc asrai lơ dương sầm rạch chật mình chỉ cả khó tội thì vấn đề còn để đăng thà nơi chỉ ba bảy chật nắng có ai tụng lục bầm rồng bệ đà bàn đại hơi nơi chỉ ba bảy chật nắng ai ngay cầu tới vợ ông ai cai phải nhôm pro ao chụp hộp sna từ tiệp hòn tai bờ dương lia chạ từ chưa có ho ai còn tại bầm ra nhôm sợi bàn, còn tại dương có ở miền ở tiệp bồ lai đầm bể cà phê nhôm protein đi tam để xem cái này sẽ đáp, hay xem cái này mình toàn đăng thở ta
ông miền bong pha ôn đại rửa ạt bà chỉ côn tô hai khám miền đại mơ xó hả nâng chung gần em mình khọt đi chúng ta chung ngư cọt trâu lược trâu đại dương chỉ bạp bà chuyện nâng trâu lược đại về ọt cát hai dương chỉ côn tô nó không còn cổ xa phong anh chung gần em mình khọt đi nó đến bạn tại bởi chung ngư cọt còn nữ ạch đà ruột chương ạch ốc bà thông bà chạy buồn ban nâng hay bà ông còn nữ sắc xa bọn to từ tiệt chẳng hay ai ai tụm nốt bầm rồng và chạy buồn bàn tịch tuổi bật khuôn ai cùng chạy cùng về nhưng mà nó thọp đấy nhưng mà anh dễ chẳng cứ khuôn ai thọp ở trên chạy ấy tôi được so bàn tịch tuổi nó cứ tha chia ba chỉ người nhôm sậy bọc trong cả nhà nè đại liền chạy ấy tôi được so mỏng rồi hột đào từ nẹt riêng chỉ mùi khné nó thạc trong cả nhà nó chỉ mình nuốt cẩm nành ai cả đạp ấy chẳng nó chỉ tha đất xôm bay tụng bầu pi rồi riêng mà rồi riêng trong cả nhà đại hiền tới nhỉ chăn được bông màu điện phnom penh miền lôi bay mơn riêng nưng cứ trong bên chóp nâu lôi bay mơn riêng tật đài tình ấy chăn bực bực nưng để xa tụ bẩn bạt trong sa bạt đá nưng chỉ mô tô từ bẩn bạt nội chỉ bàn bờ bàn prạ tịch tuổi mau có tình riêng tình ấy chăn khla chân tới tình là sập hơi riêng hay cả sắc xa riêng sâu nó có miền lôi cãi na tụ bong sờ lại thay riêng cái lùm ba nẹt mình thầm có mình đăng thế mình đăng thế để xem cái này đăng chứ bạc vì đường nào nè hay nhận nhôm bột bò để sạch để lư rương đăng hái ai bằng ao ăn chết ôp thầm lộ nữa ôp thầm bờ ní ní không cả ở đây để cru xa bò và cả là nâng tì toàn cro bên tay cái lô cru xa nâng mình chia làm bạc dạ dạ bảy tế về còn để thay chồng bảy bảy thay ra xa quạt to lấy nâng về chỉ rương mùi tiệt bạn đại bảo ông miền bong pha ôn đấy bong trâu đa tu sủng khăn không ca phải dồn bong pha ôn nó ở che thay là xa miệt đa bảy đa nó cứ như vậy đòi thua rồi che cùng sẽ đây cùng bắt tô ấy sao ca bắt đo chi mà nô xin che tận nà như vậy cứ ban miền bắc sơn tập hiệp nè đến pra thua cái đời ở miền bắc sơn tập hiệp với chỉ mui nhôm bảo ông để nhôm pro nô cả đời công như vậy bên để quạt sờ vầng ấy sao nhưng thưa sĩ đây sơn sơn công như vậy chôn bằng hà phiền bận đọc sĩ đây sơn sơn mà đom mình tịnh mà đom tịnh đom tịnh đom tịnh như vậy bị kết tử vô như vậy bị say vô quật cung tài năng vô bàn vì riêng nick trong cái này thọ bị sao chỉ mùi năng nhôm pro nhôm sợi mình bàn đi thay nhôm pro sợi trong này và bạn vậy để quật kiện nhẹ như vậy này nằm trong cái này là hồ tiếp bên cần tha bên như vậy cái này nó cứ như vậy sáng ngắt chỉ tìm một phần như vậy sáng ngắt nó cứ miên bớt sự tập hiệp miên tên năng chẳng hời nhi chỉ ca chạy làm lấy mà giang tiết sùng bắc kên tầm đăng tư bọn thà xem cận nè đừng ai chui xem ra chỉ thà vì ca khla và sân bắc xem cận nè ai chạy bọn tư ca nơi bên là để ai chụp kia xem cận nè đừng chui khla đến nè và sân chỉ tư ca thay thân năm bề để khla khla tam ca để ai phơi tự ban mình bên thân địa tiếng ở đây